Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Aaj BJP sere Assam no bokhorok jana hajar hajar swagotom. Swagotom, swagotom. BJP yakarwi phaiya Tipra Motha ko phaina rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Jogdan karide janai hajar hajar swagotom. Swagotom, swagotom. Phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa long live. Long live, long live. Ekota long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Sir Hongso Kumar ki. Jai. Sir Jonoram Reang ki. Jai. Dadu Anando Tripura ki. Jai. Hambai. Sir, tini bo bodol yakarwi phainai rokno norok phaiwi lamsogwi naphaimani. Tini ani 32 kilo bazaro kaisa chini bazar soba tongo. Ani youth president Dharmendra Tripura, Umakanto Tripura, TW ni jara netritwo ro ebong bishesh khe miyaphuru chini phainai chini dirghodin CPM ni onchol ni daityo lai samung tangjak ebong bo BC chairman bo dirgo bosor khaijak, CPM ni leader, prai 40 bosor twtwi bo CPM party khlaijak. Iro Da Jonoram tabukbo bortoman BJP ni jela committee ni secretary, ageo Jonojati Morcha ni district general secretary bo tongo, tabukbo miyani simi bo Tipra Motha Maharaja ni loge phaikha. Tini belai khe ang tongthai ma tongkha, obono jolonto proman je Anando Tripura ebong Jonoram Reang borokni netritwe tini abar je bwswk number booth? 47. 47 number booth na? 47 number booth ni joto booth pura tini finish khlai, khali khlai phaikha borok. 58 family, 41 voter chini, 141 voter tini BJP yakai Tipra Motha phaikha. Tar mane o kendro aro BJP kwrwi khe finish wngbaikha. Tini oro booth secretary theke suru khlai, Shakti Kendra Pramukh theke suru khlai, booth president theke suru khlai, o booth ni pura khali obo ekmatro borok ano hamjai phaiya, borok Bubagrano hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi borokni bukhuk norok khna khna je Tipra Motha ni party ni chini supremo Bubagra, Bubagra ni je ideology, Bubagra je chini Tiprasarokni bagwi, chini bagwi, chini bobisonni bagwi, chini generation ni bagwi, chini odhikar ni bagwi samung tangwi tongo. Tini Bubagrano somorthon khainani bagwi borok phainai 12 tarikh o Anaros Mario ba Amtwi Mario vote rwgwi ang Bubagrani prathino ba Anaros prathino vote rwgwi borok kwplai khaina hwnwi agami dino borokni bibinno somosya, bibinno je problem, obono chwng solution khlainani bagwi ba Bubagra bai salainai chwng o kokno tini social media madhyome ang Bubagrano bo sana muchungo chini party ni central committee jara tongnai rokno ang best borokni netritwe, ani YTF ni netritwe, TWF ni netritwe, chini phainai jara leader borokni netritwe kaham performance khlai tongo. Ang mone khaio phainaio chwng 100 to 100% 5 nong samungno ADC o chwng jit hasil khlainai. Phainai village committee nirbachon wngwi tongo ADC nirbachon ni pore, ebong ADC nirbachon jokhon painai, ADC ni draft publication ni kam suru wngwi tongo, kisu din ni pore obo hai draft publication o final wngmani pore khe village committee nirbachon, village committee bo chwng dokhol khlainai, BAC chairman chwng khlainai, ebong phainai assembly nirbachon bo o Bidhan Sabha kendro go Tipra Mothani MLA, MDC, BC chairman theke suru khlai panchayat ni chairman Tipra Mothani chwng khainai. Aboni bagwi nichit kuno boi kwrwi chwng Bubagrano upohar khlainai. Hambai. Sir, tini bo bodol yakarwi Tipra Mothani bana rom phainai rok. Tini je oro phainai rok khe, Tipra Motha o phainai rok khe bo Bharatiya Janata Party, orthat BJP ni phaio. BJP party ni no phaiwi borok tini Maharaja ni je chongma, je Maharaja ni chinta bhabna no, Maharaja ni samung no, chwng Maharaja no hamyawi bini loge Maharaja no phan rinani bagwi chwng joto ekota khe chwng thansa khe kok baksa khe chwng tini phailaikha Maharaja ni party bono. Bwswk nukhungni bwswk voter? 58. Bo party yakarwi tini Tipra Mothani bana rom phainai rok. Ang BJP o durgodin 2018 ni age bisingo ang netritwe jokhon BJP no twi phainai ang no tabuk porjonto ang no tongo, kintu aini tangmung aini pod hwnkha ang Shakti Kendra convener, hwnkhe nini panchayat bo Monitpur community ni ang convener no aini dayitto, hwnkhe aini bwsatwi elakani bo panda o aini Purbo Gobindobari Gausoba no ang somosto aini bwsatwi no naiwi naimi machaya mani ya onek khe durgoti bigranto wngha. Bangladesh reserve borok chaya wngha, Bengaluru hoite nini Chennai, Gujarat somosto aini bwsatwi ya khe bonchito ni karono ang durgodin aswk 8-9 bosor BJP no shoktisali khe ang phairi tongmo kuno aini develop kwrwi. Aini saptwi ma chaya khe aini bukhuk khali. Ang ma chaya khe borok phano ma chaya nai, ang ma cha khe borok phano ma chanai. Hwnkhe elakani somosto hugra jagra je mung nang gwnang bidayok borok phano chini bagwi chesta kwrwi. Para nini lama kwrwi wng tong, twi kwrwi wng tong, nini bibinno ma chaya ma nungya de wng tong, current kwrwi de, hor kwrwi nini bibinno abono borok chesta khiya. Khe chwng oto din chwng BJP no twi phainai no kuno se gal khe siya. Hwnkhe chwng bono onek khe suijok khaiye tongha. Vote kaham bono chwng BJP no apho hamya tongmano. Tongmi pho borok chesta laiya ni karono chwng somosto chini Maharaj no chwng phairiye chini MDC chini Hongso Babu no chwng thwi pho bini yaphano thwisinai hiye chwng joto ekota khe chini aini 47 kendro ni pura aini BJP no khali khe ang complete khe twi phai. CPM bade le pura aini BJP aro BJP joto tongnai le complete.